Kardom kado-ik anta, pini abangke dak Japralangso jutang aklam alongsi dolo, pini abangke kechengsi lo. Lasi dak arlo an le pale nang, nonsi netum ta nai lang. Lasi ingdeng 30 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje alongsi dolo. Lapen hadak chuti song sama lasi langdam ak de honte nangpaklang pon lapo. Onama nelitum arlo an lutu pulo yo. Bo ko nangmepik ano bo. Oh, ladak henlo non kachepatiji ahong aklam lo yo. Jo, nonsi kekim kerang bom lang. Non abangke selfie stand do hadak Japra I love Japralangso pu tok tame. Ini nang dei. Nonsi ne sik lok lang yo. Kardom, non dak nonsi dolo yo. Oh, nangpaklang pon bom po. Yo, nonsi kelang pon dok lang minute kompek lang nonsi. Nangpaklang pon bom po, lang pon bom de ho video abang itum dak Tura Sarthe achatai arlo si dolo, mate hiti mate julat lason adim si dolo, lapen twist tirang an si dolo, lapen nangpaklang pon de ho. Arlo an le nangpaklang pon po. Non abangke laso arlo an si dolo yo. Ni so so ne. Nang dolo mo. Komo de hot ne, tum dak sekarang paklang pon po, lapen ma, kira nung si dolo, laso angsong si dolo netum abangke, lapen nanglang dun bom ma. Kardom, non abangke ladak kopi konat unit pensi vang ma, lapen koso havar pensi vang ma, lapen ladak nangpachini pon po, lapen nanglang dun bom, ansi chepate ongji ma, lalo, lapen nanglang bom de ha. Labangke Hanjanglangso ACS unit apen lo. Labangke Ruptali ACS unit apensi chepate dun lo. Jo. Pator Sarpo ACS unit pen lo, Nihang Dhansiri ACS zone, Japralangso pensi chepate dun lo. Lapen dothulang neli paklang pon thu bom po. Labangke Rongkethe ACS unit lo bon, lapen nangpaklang pame po de ha. Oh, laso hem lo ma ke havar lapen laso kesang adim lo, lapen ladak arum dak on thema, lapen nangpaklang pon po de ha. Bang isi prek je adim selfie point adim ni nangpaklang pon po. Nanglitum ta ning dok hem ini. Lapen hadak le lang pon thu nang de. Hala love le ho Japralangso pu selfie ke-en adim lo bon. Lapen selfie shoot hai atum la nonsi jo hai han lo. Aram a-feel abang thepik an lo jo. Jo nangpaklang lang po de ho. Nanglang dun bom no vlog jang. Ni channel subscribe tha. Rokso YouTuber atum de ho. Konte. Alam abangke hemtun lo, Karbi hemtun lo, di non nelitum hadak si dodamji pu. Nanglang dun bom non, hadak an thema. Pen nanglang non de ho. Non abangke nelitum kachedam thupo pulo jo. Lasi video lang mesen video like pik tha lapen laso video kelang longverji aphan like pik tha lapen subscribe pik tha lapen anchot lo. Adi ta lapen kelong do inut nijir photo jo. Lake la than nangli ta YouTube channel lo, lapen subscribe pen tha, lapen ansose pachethang tha, lapen share ta share pen tha. Lapen alangli Joysing Bey channel sitame nanglitum subscribe, share, like, comment, share pen tha lalo don. Thank you, Dolbe.